Nang·ni nikaniore 2022 election-ara, 2023-ara, 2018-na bate dingchikbate nikengama, ma apsani nikengama? Ia NPP party-ni gitama, ma? Lekin general election-ko niachenge mingna. Acha, a·bachengode, I feel Congress has a better chance to win. Here in Indiba, not only in Reshu. Meghalaya state as a whole. North Garo Hills as a whole. As a whole, okay. Yes. I don't know about other constituency, but nang·ni North Garo Hills today, I feel like Congress has a fair chance to win. Indiba maiba ong·jok last moment-o ia ticket distribution-rangni bidingo sera bera ong·jok. Unigimin bilongen nosto ong·jok. Da·on kakete angni nikaniode. Unigiminsa angaba saksa aspiring candidate ong·pachim mo. From Resubelpara. Indiba unfortunately anga ticket-ko man·dikjajok. Ticket-ko man·jani gimin anga chanchijok, maiba option-de angna dongna nanggen gala. Dakema anga chanchijok, ia NPP party-an nambatgipa platform ong·a. Aro ia 2022 gisepo Chief Minister-ba raken kamrangko ka·anirangko nikaha. Aro inclusive program-rangko bia dakaha. Unigimin anga tangba bilongen impress ong·a bini kamrangna. Unasa angaba ia nakba option-ko ra·e NPP-o join ka·enga. Dakeming nang·ni pagipaba nang·ni Congress-oni kate NPP join ka·ako kusi ong·aima? Chinga paningsa discuss-de ka·a oe. Bebean dukde man·a mo. Oe. After a span of 50 years being in the Congress party, rang·san party-ko wate katnade bebean neng·aniba ong·a, aro bilongen rakaba raka. Indiba decision-kode ra·na nanga, una chinga paningsa golpo ka·jok, baba angade ia nakba party-na kam ka·na chanchengachim, nemo anga bio sing·chenga. Sing·ora bion, bia, bebean nang·ni ska sajok da·ode. Maina na·ba an·tangni future-ni gimin chanchina nanggen. Aro angaba request-de ka·atpachim mo, high command nang·na. Nang·na ticket on·pasna, maina angni bodolsa, angni depantena, depanteko watatenga, angko represent ka·na gitasa. Inggipako high command-naba anga changni chang, changgnide bia phone ka·e request ka·atachimgon. Indiba knasakjajok high command-rang bini request-koba mo. Haida bilsi ani giminan respect ka·na sikjama. Oe, knasakna sikjama ukode bisongsa uiaigen. Oe, oe. Lekin a·bachengode chingaba knachim, nang·nan party ticket on·gen ine mingna Congress-ni gita. Indiba ja·mano nikora nang·na on·jahani chingaba nika. Oe, in fact, Resubelpara constituency-ni polling station-o donggipa manderang gimikan angkosa expect ka·toka. Oe. Angan party ticket-kode man·na nanga, man·aniba ong·a. Oe. Maina Resubelparaode na·songni nokdangna gre root batsranggipa party-o tomtom donggiparang ong·anigimin nan man·na nanga ine manderangde bebe ra·toka. Indiba ultimately bisongni expectation gitaba ong·jajok. Uni gisepon da·o TMC-ni candidate-ba chadambe aro raken kam ka·enga ine knaenga. Nang·ni nikaniora ia da·o sitting MLA-ra badia party baksa, BJP baksa ma, ma TMC baksa dakgrike ine gita nika? Angni nikaniode da·o TMC-ba gital party ong·anigimin. Aro ia da·o MDC-an candidate ong·enga, TMC-nide. Angni study ka·ani gitade, indakpilere dakgrikna nangja susu nikenga, BJP baksaba, TMC baksaba. It's a win-win situation for TD Shira. Da·ode ia bilsiba, ia changba Timothy D Shiran chetaigen ine nang·ni nikaniode ong·emo? Oe, angni nikaniode bian chetaigen. Maina chingni supporter baksa, Mosa Wellness-ni supporter baksa, combine ong·ede chesusu nikenga.